hkau ntsa hta, myit mada lam ninghtoi dan pru wa, shinggyim wuhpawng hta daw hka shangun ai lam, hkoi san mat wa, Hkristu shangai ai de, lamu tara, nsen ngoi gara, hkumlang ni yawng yu ngwi hte shakawn, shingra tara ni galai shai mat sai, ngwi pyaw simsa, Hkristu shangai ai de. Praise and worship ဆိုရအောင်နော်။ ချင်းနံပါတ် 2 Praise and worship. Anhte yawng, ning rai nna, ngai hte ngai su hpyit ai mara ni hpe mi shada raw dat ya ga. Matut na ning rai nna, anhte galu kaba lam hta e, high school na yawng gaw shangun shaja let, sa hpung wa lu ga, saw mi hku re. Ndai hkying dan hta chyeju hte anhte yawng rawt na i shada, ta matut ai na shawng mi sha tsun ai. Shawng dai anhte shaga shut ai i tsun shut ai, amyu myu ning rai na shada, n ju n dawng ai, n nawn sham ai ni i ga ni yawng tawn da ga. Dai ni kaw na anhte matut na kaja wa, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai i, hkying aten kaw na yawng gaw shada tsawra hkyi gumdin ai anhte shawng lam hta, hkyin gumdin ai lam hta yawng rap rap ra ra ai myit hkrum dai galaw sa ga. Re raw ya ndai ten hta yawng rawt na i, ta matut tara shada, Merry Christmas na i. 2012 ngu shada hta e, December shada, Yesu Hkristu shangai wa ahkying aten hta e, ndai nang wa hta rau rai nga ai anhte KCF ndai masha ni, dai kaw ngai na wa lit jang ya ai, mungdaw mungdan hta. တရားဒေသနာကြားနာရမယ့်အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ တရားဒေသနာဝင်အခုရန် ကိုယ်တူရှိလာကြဖို့ ယေရှုနာမဖြင့် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အမေရိကဆိုတာ သိပ်နာမည်ကြီးတဲ့နေရာ ရောက်လဲ ပျော်လားဆိုတော့ ဒီလိုပဲ ရုန်းကန်လှုပ်ရှားရင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ မပျော်ပါဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ထာဝရအသက်တာ ရရှိဖို့အတွက် ခရစ်တော် မွေးဖွားလာတဲ့အချိန်မှာ အဲလိရှဗက်ရဲ့ ဝမ်းထဲက ဗတ္တိဇံဆရာ ယောဟန် ခုန်သလို ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ ဘာမှမပါတဲ့ အဖြူအမည်း color တွေမပါတဲ့ လိုချင်တပ်မက်မှုတွေ မရှိတဲ့ ပကတိ ရိုးသားဖြူစင်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ စိတ်ဝိညာဉ်နဲ့ အားရရွှင်လန်းစွာနဲ့ ဂုဏ်ယူစွာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်စမတ်ကို ပါဝင်ဆင်နွှဲပြီး ကြိုတာ အကောင်းဆုံးပဲ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ဒီညလည်းပဲ ကျွန်တော်ရဲ့ သိသလောက် ဉာဏ်မြင်သလောက် ဝေငှလိုပါတယ်။ အားလုံးအပေါ် ခရစ်တော်ယေရှု ယူဆောင်လာတဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်း ရပါစေ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ hkan mat wa, Hkristu shangai ai de, lamuk tara, nsen ngoi gara, gumlang ni yawng, yu ngwi hte shakawn, shingra tara ni, galai shai mat sai. ကျောင်းနာမည်က ကိုမြတ်လို့ခေါ်တယ်။ ဘယ်လိုခံစားရလဲဆိုတော့ ပျော်ရပေါ့နော်။ အရင် ကိုငယ်တုန်းက ဘယ်လိုပြောရမလဲ။ ကိုငယ်တုန်းက ဖြတ်သန်းလာတဲ့ပုံစံကတစ်မျိုး၊ အခု ဒီနိုင်ငံမှာ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ အကုန်လုံး တိုင်းရင်းသားမျိုးပေါင်းစုံပေါ့၊ နွေးနွေးထွေးထွေးနဲ့ ပြန်ပြီးတော့ ဒီ Christmas ကို ပြန်ပြီး ကျင်းပရတယ်။ ရန်ကုန်မှာဆိုလည်း ငယ်တုန်းကဆိုမှ ပြဇာတ်တွေကြည့်တာတို့ အရမ်းပျော်ခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာတစ်ခု ဟိုပေါ့နော်၊ တမူထူးခြားစွာနဲ့ပေါ့နော်၊ အိမ်ထဲမှာ ဒီ အများကြီးလည်းမရှိဘူးပေါ့နော်၊ ဒီကလူဦးရေက။ ဒါပေမဲ့လည်း အကုန်လုံးကိုဖိတ်ပြီးတော့ တအိမ်ထဲမှာ Christmas အတူတူကျင်းပကြတာ အရမ်းကို Nang Salt Lake City hta a lu ai Wunpawng se ni na, 25 ni Christmas hta ya da Karai Kasang sang, wa wai sorry, dapui hta sorry ya da ajur shi di hpawng wa ai we ye. Woi madam na, nangma Wunpawng mung hta dasha yang ahkum maw we maza nadawng hta ya da kaza dasha ri sang ga, nangma e kaza ni ye. Ni ga, nangma e de ni ga za ajur na dabang gu sha, woi rat na, grai na try shil da ye wa na nga na hkam e. Dai ni na, anhte December 25 ya shani re, American mungchying mungdan kata gaw e, anhte Utah mungdaw Salt Lake City gaw re, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni yawng Christmas poi galaw re, Christmas ten hta grai pyaw rai timung, anhte kanu mungdan gaw e, hpyen gumshem Myen wa a majan poi kaba byin ai nga majaw, anhte grai myit n pyaw ai. Majan a majaw, sutgan sum ai ni, matsan shayan ni, hpyen hprawng ni yawng hpe mung grai myit dum ai. Anhte a amyu tsaw share shagan ni na matu, anhte aja awa dai ni mung akyu hpyi ya re. Shawng lam kaw nga ai ningbaw ningla ni, amyu tsaw share shagan ni yawng mung, hkala nba n hkrum ai sha, anhte na ndai awng padang hpe lu la u ga, ngu nna, ndai anhte Salt Lake City kaw nga ai Wunpawng amyu sha yawng anhte grai hkrum ai, Lachik, Lawngwaw, Rawang, anhte yawng, Lawngwaw, Lachik, yawng anhte yawng hkrum ai re, Zaiwa, dai majaw anhte yawng myit hkrum let, kanu mungdan kaw nga ai, anhte Wunpawng amyu sha ni yawng hte, share shagan ni yawng a shawng lam kaw na share shagan ni yawng hpe anhte akyu hpyi dat ya ai, awng dang ai, ngwipyaw ai Christmas rai u ga law. Christmas hta kaza pyaw ai. ခေါက်ပုတ်က ခေါက်ပုတ်နဲ့ အသားကင်စားရတာ။ အသားကင်က ဆောင်ပေအားမြဲ ကစားပြောရဲ့ ဖာမရာ Hkoi san mat wa, Hkristu shangai ai de, lamuk tara, nsen ngoi.